Ananda bersyukur dan berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena telah lahir sebagai putri, bapak dan ibu. Limpahan perhatian, kasih sayang dan cinta kasih Ananda tiada henti. Bapak ibu curahkan Ananda menghaturkan permohonan maaf yang sedalam-dalamnya atas segala kesalahan dan kekhilafan Ananda, baik kata-kata ataupun perbuatan yang menyakiti bapak dan ibu. Bapak dan ibu, di saat yang baik ini, Ananda mohon izin dan mohon restu untuk dinikahkan dengan pria yang Ananda cintai, pria yang insya Allah bisa menjadi imam yang bijak dan penuh kasih sayang. Ananda mohon izinkan Ananda menikah dan membina rumah tangga dengan kasih pilihan Ananda yang bernama Iwan Setiawan. Ananda setulus hati ikhlas dan ridho bapak dan ibu menikahkan Ananda. Ananda juga mohon doa dan restu bapak dan ibu sehingga kehidupan rumah tangga Ananda nanti senantiasa rukun, damai, sejahtera dan penuh berkah dari Allah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ananda putri, papa tersayang, papa dan mama memaafkan segala kesalahan dan kekhilafan. Lautan kasih sayang yang telah menghapusnya. Kami mencoba menjadi orang-orang yang terbaik bagi memberikan yang terbaik untuk menurut kami dan menurut kemampuan yang kami punya. Hari ini kami antarkan kamu menaiki bahtera sendiri. Di depanmu akan banyak gelombang. Jaga kapalmu baik-baik agar tidak oleh. Berbaktilah pada suamimu, Pak. Jadilah istri yang soleh. Bagaikan embun menyejuk bagi hati. Semoga rumah tanggamu kami setiap senantiasa rukun, damai, sejahtera dan penuh keberkaitan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ananda putri kita, Imam Setiawan, papa dan mama titipkan putri kami untuk kau sayangi, kau didik dan kau bimbing agar menjadi istri yang soleh. Tolong jaga dan bahagiakan putri kami sebagaimana kami menjaga dan membahagiakan dia. Semoga kelak kami bisa menjadi suami. Semoga kelak kau bisa menjadi suami yang soleh, imam dan tak tauladan bagi istri dan anak-anakmu kelak. Semoga ridho dan berkah Allah menyertaimu berdari kalian. Amin. Amin.